Дьэ бу 9 хонук ытта. 9 хонугар бу таһаараммыт. Пакет иһэрпитин таһаараммыт бу. Билигин бу тиэрдишэ буолла. Гынан бу. Сайын ахсын Аккуратненько Төбөлөөх маһаны оҥороммут. Күпсүүрбүт турар. Күпсүүргүн тардыахпыт. Баҕар көстүө, баҕар Эмэ бэйэтэ туспа туох дьол биэрэр, Аһыт дьол сымарынар. эбэр. Баҕар көстүө, баҕар Бүттэ. көрсүө. Киириннэ, сууккабын туттарылынна. Онтон дьэ төһөрөх кэбэхтэр Кулбуну хаппытын кэннэ анаһайбыты. Онтон дьэ туохаан үлэтин олорор. Күн саҕах.